Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ko samo Mak Katik. Mak, yo. Iko ado persoalan yang acok kali yang manjadi problem di awak di Minangkabau, yaitu posisi urang malakok. Baa posisi urang malakok tu sabana dalam adat? Ya, tantu awak kaja pitua kateh sangenek. Iya. Pituanyo adalah dari pakaian datuak itu sandiri, takanak saluak palangai, bayangan isi dalam kulik, tiok karuik aka manjala, tiok katuak budi marangkak, tampuak dek paham tiok lipek, nan salilik lingkaran kaniang, kabek santuang di kapalo. Ya. Leba panindiang kampuang, panjang pandukuang anak kamanakan. Nan sapayuang sapatagak, di bawah payuang di lingkuang cupak. Ya, jadi nan sapayuang di bawah. Panjang ka bawahnyo tu. Ya. Tapi awak ambiak nan sapayuang sapatagak, di bawah payuang di lingkuang cupak. Ah, maksud itu, Mak? Nan sapayuang sapatagak urang saranji. Saranji. Sasilsilah. Ciek silsilahnyo. Ya. Sudah tu datang urang sarombongan. Ya. Angku, nyiak, ya, datuak, lai buliah ambo masuak ka bawah payuang datuak? Payuang datuak, ya. Ah, masuaklah. Ya. Malakoklah nyo ka dalam payuang. Ya. Urang nan asli, nan sapayuang sapatagak. Sapatagak, sapayuang sapatagak. Logika kabudayaannyo, ya, nan pungguangnyo basah dek ujan. Ya. Kalau tibo paneh, pungguangnyo marasai dek paneh, kapalo, ya, se nan balinduang baru. Ya. Nah, dek karano nyo malakok ka urang sapayuang sapatagak, nan, ya, punyo payuang. Ya. Di bawah payuang di lingkuang cupak. Iko sipaiknyo, nah, andaknyo nan harus nyo ambiak dek urang malakok tu. Ya. Nyo di bawah payuang Datuak Jolelo, di, ya, bawah payuang Datuak Bandaro atau Datuak Nyato gitu kan. Sagalo macam datuak. Di lingkuang cupak itu lah nyo. Ya. Baa cupak nan ado di Datuak Majolelo ko, hanyo di bawah cupak. Tu karajo nan dilakukan. Kalau nyo malakok, kalau malakok tu, ya, urang nan malakok ko ndak buliah ado hubungan jo nagarinyo lai. Ya. Putuih. Putuih. Diagiahlah nyo babingkah tanah. Ya. Apo pituahnyo? Anyuik lumuik rangkai barangkai, inggoknyo ka batu juo. Ya. Jadi pangulu ko tak pandai, bumi cayie binaso koto. Ya, berarti ndak berhaknyo terhadap sako jo pusako? Ndak berhak. Berarti kalau inyo hanyo diagiah rumah sabingkah, paladangan sahamparan? Tu setelah mandoa tu. Setelah mandoa, setelah nyo dinyatokan malakok? Dinyatokan malakok, dulu kan babanteang kabau putiah namonyo. Iya. Nan kabau putiah tu ndak ado, ndak ado kabau kini putiah. Jawi nan, ndak, nan kabau putiah ko berdoa, bamintaan doa ka Tuhan Allah, inyo yo akan berlaku janiah di nagari, Iya. jo masyarakat sagalo macamnyo, inyo akan berlaku sewajarnya menurut adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Berarti kan ndak berhaknyo terhadap, misalnyo, kalau itu, iya, iya. Baru nyo diagiah, baru bueklah rumah sinan. Iya. Bueklah ladang nan saketek, solah ka bawah tu. Iya. Kalau bakubua bisuak, ko di baliak kandang tu yo. Iya. Kok ado nan kamalangan nan di awak, di baliak kandang, nan kami baliak kateh. Iya. Itulah indikasinyo urang-urang nan malakok tu. Nyo ndak berhak terhadap harto pusako, kecuali sako jo pusako. Ndak ado haknyo. Nah, kini bari banyak urang malakok nan maraso inyo nan punyo, Mak. Karano kan kabua. Kabua baga. Dakek na kampuang si Bencik. Iyo. Topik. Iyo. Jadi kan problemnyo ko. Yang ado di pengadilan sebagai pengacara awak kan. Ribuik antaro urang asa mangecek nyo asa, urang malakok kecek nyo nan asli. Nyo asli. Sehinggo sako jo pusako ko kacau jadinyo. Iya. Itu nan terjadi. Tapi amak punyo satu kasus. Iya. Lah nyo dinyo. Iya. Digaduah dek urang. Iya. Nan urang nan manggaduah ko pernah punyo gala itu. Iya. Tapi dek karano engkek bagolak, Iya, bagolak. Mamaknyo pakai karaben. Iya, pakai karaben. Baik, lapeh enggenyo. Iya. Mati nan iko ko terhanti gala tu, sudah tu muncul baliak. Iya. Muncul baliak, datanglah ka rumah. Kunci terakhir amak agiahan. Iyo lai sapusaroang jinyo. Iya. Sirnyo darahnyo. Iya, sapusaro sasasok jarami kan? Iyo. Indak, Mak. Iya. Baa ko indak. Kuburan kami ko kan lalu banda di tapi bateh tanah kami ko. Iya. Di bawah kuburan kami tanah nan rancak ko, ado kandang kabau. Iya. Neneknyo nan paliang tuo tu bakubua di bawah kandang kabau. Iya. Tu tando, tando alam. Iyo, tando alam. Berarti lah manang. Iyo. Takuik nenek ang sari ka manyisonyo di nagari, mako bakubua di bawah kandang kabau. Iyo. Wah, akhirnyo manang nyo baliak. Jadi, baa solusinyo kecek amak urang malakok? Solusinyo ndak ado doh. Iyo. Memang harus mengakui, diakui keunggulan urang tu, kalau memang urang punyo, agiahan ka urang. Agiahan ka urang nan punyo tu. Baliakanlah basi ka apa, suruikanlah siriah ka gagang, baliakan pinang ka tampuak. Tapi bisa juo bantuak di kampuang ciek. Iyo. Urang ko urang Malakok. Iyo. Dikasiahi dek Datuak Tambunsu. Iyo. Nah, setelah dikasiahi dek Datuak Tambunsu, karano Datuak Tambunsu ko sadang sakik, sakiknyo parah wakatu itu. Iyo. Sadang ditukak jo ditekong, sadang dipuru nan bibidai. Iyo. Urang ko lah nan marawat. Marawat, iyo, makan minum sagalo macam. Iyo. Sahinggonyo nyo agiah sawah dek Datuak Tambunsu. Iyo. Lah, sudah tu, takalonyo ka mati, sahabih-habih den bisuak. Iyo. Tantu abih kamanakannyo kan. Iyo. Punah kalau baso awak, eh? Ah, punah baso awak, sahabih-habih den bisuak nan awak buliah, yo. Iyo. Oh, kok buliah tu? Iyo. Iyo. Kalau bapituah? Iyo, tapi warih bapanjawek. Iyo. Jan lupo, kan? Iyo. Kalau warih bajawek, ko ranji lansuang ko. Iyo. Hanyo warih panjawek. Bapanjawek. Jawek. Oh, bapanjawek. Ah, itu kunci katonyo. Oke, jadi urang Malakok jan sampai warih bajawek. Ah, warih bajawek. Kalau nyo mangecek warih bajawek, salah gadang. Ah, salah gadang. Ah, itu untuk awak yang Malakok, bia jan alah limo dek banalu. Ah, tu ah. Mailah. Dah, Mak. Iyo. Makasih, Mak. Nah.